Kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan biaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gue subscribe. Wah, siapa ini ya? Telepon gua. Kok nomornya bukan +62 ini ya? Jangan-jangan Angelina Jolie nih, artis Hollywood nelpon gua. Halo kakak, selamat siang. Kenalin, nama aku Dinda. Aku mau kasih tahu ke kakak kalau hari ini si kakek lagi bagi-bagi THR kali 500 kakak. Dijamin pecah di dalam dan di luar. Ah, masa iya? Mana ada Ngong Zeus ngasih THR? Yang ada juga dia yang nyari THR buat THR anak buahnya. Ih, apa sih kak? Kok kasar sih? Aku kan cuma kasih info doang. Kalau kakak nggak mau, ya udah tinggal tolak aja telepon aku. Gak usah ribet. Buset, dia ngambek kayak demenan gua. Anu Neng, Jali takut kayak yang udah-udah Neng. Pasti ujung-ujungnya rungkad. Ya udah sih kak, kalau nggak percaya, aku nggak maksa ya. Buset, iya deh ya. Tapi beneran dapat THR kali 500 kan ya? Iya kak, masa aku bohong sih? Pokoknya aku settingin akun kakak biar gacor deh. Yaudah, Jali depoin dulu ya. Lama amat gue ya sama perempuan. Tapi bagian dah, kali aja beneran dikasih THR kali 500. Ciha, lagi gong lagi. Nah, asai. Lumayan, modal cepet jadi gope. Akhirnya dapat THR juga dari Engkong Zeus. Ayo ah, mulangin modal yang kemarin 5 juta. Ayo lo, lagi jepit lu ya rambut cepak lu dia. Buset, tahu aja itu ya. Wah, penciuman gue mah tajam kalau soal ginian nih. Suntik lah suntik. Buset dah, bocah sore doang. Orang mana nih ya? Nih, gue di sini. Buset dah, sejak kapan ada di situ lu? Dari semenjak Jali Depo Ing. Udah gue ikutin terus, gue pantau dari sini. Lu nyampe pas dia ditembak gocap dikali 10.000. Buset, udah kayak buronan gue dipantau. Udah li, suntik lah suntik. Abis dapet THR dari Ngkong Zeus, diem-diem aja lu. Lah, yang bener lu. Beneran li, lu abis dapet THR dari aki-aki uban. Iya mang, gue tadi ditelepon sama adminnya. Katanya aki-aki lagi bagi-bagi THR kali 500 mang. Jali, ini kan bulan puasa. Jangan judi mulu li. Dosa li, paham kagak lu? Sekarang begini dah li, daripada lu dosa sendirian, mendingan bagi-bagi li dosa lu biar ringan. Bener itu Ing, gue setuju banget apa kata lu. Iya li, bulan puasa ini dosa besar kalau lu nanggung sendirian. Udah caranya neraka paling bawah lu li. Kalau lu bagi-bagi kan paling lu sama kauk di neraka tengah-tengah li. Iyalah, cuma gope doang mang. Kalau 10 juta kali, lu gue bagi cepet-cepet. Buset dah, 10 juta aja gue lu bagi cepet. Kalau sejuta gue cuma lu bagi ceban gitu. Tega lu li sama mamang lu. Kagak inget lu, masih kecil siapa yang nyebokin. Ya udah, arang gope-gope dah. Lah, emang Jali masih kecil lu yang nyebokin Ing? Lah emaknya lah, ada emaknya masa gue yang nyebokin apa? Udah li, gimana caranya ini gope jadi 10 juta li? Nah tadi kan cuma ditembak kali 50, siapa tahu kali 500 turun lagi li. Tapi bednya gedein li. Ya adalah, apa amat gue ya. Yaudah nih, mainin lagi dah nih. Nah begitu dong, laki-laki harus pinter ambil keputusan li. Ya enggak? Bener banget itu Ing. Laki-laki kudu sigap li, jangan letoy kayak pensil Inul. Ing, toing. Yaelah apa sih Wer? Kagak tahu orang lagi sibuk apa? Yaelah, sibuk kapan sih lu? Penting ini gua nih. Penting kapan sih Wer? Paling juga minta anterin beli sempak lu kayak tahun kemarin. Kagak meded. Bantuin gua mindahin lemari ayo. Anak kucing, mati ono. Kegencet lemari gue Ing. Ntar gue upain dia, cepet-cepet lu sama kauk. Apa? Cepet katamu? Ih, ngelepel ya. Mendingan gue bantuin Jali dapetin 10 juta. Ntar kan gue dapet gope. Nah ini gue setuju sama lu. Udah lu nyuruh Mang Goden aja noh. Kalau enggak Mang Tolai Wer. Gue kagak level main sama cepean Wer. Oke kalau begitu, cukup tahu gue sama lu berdua. Awas lu ya nyari gua. Buah kakak yang ngambek Ing. Nyala kau berdebah. Buah kakak. Main di mana ini, Mang? Udah diaki-aki Zeus lagi, Lih. Kan baru ditembak kali 50 doang tadi. Kali 500-nya kan belum turun, Lih. Tapi biatnya lu naikin, Lih, 5.000. Biar kalau maksin dapat 10 juta. Wah, iya juga ya. Oke dah, kuy. Mari kuy. Bakuy. Ayo, Jali, Jali, semangat Jali. Yeay. Buset, kali 25 kagak kena, Mang. Ayo Ki, lagi Ki. Turbo, Lih, pencet manual 5 kali, Lih. Oke siap, Mang. Nah, wah, sekitar, Mang. Apa gue bilang? Jadi deh ini, Uk, gope-gope kita. Tapi lu gue potong pajak, Uk. Soalnya Jali kan ponakan gua, bukan ponakan lu. Buset, ada aja ya peraturan baru. Kali 2 mulu, Mang. Nah, ini kali nih. Tembak, Ki, tembak. Buset dah, udah 20.000 kagak ditembak. Tenang, Li, putaran masih enak ini. Modal lu masih stabil, tenang-tenang aja lu, Li. Coba lu puter otomatis 30 spin di centang kosong, Li. Centang kosong gimana, Mang? Ada-ada aja bahasa lu. Norak banget lu, Li. Centang kosong jangan di checklist semua maksud gua. Begitu. Oke dah. 1, 2, 3, 4. Wah, tembak, Ki, tembak. Udah 100.000, Ki. Ya lu, ditembak kali 50, Mang. Wah, 5 juta, Mang. Tuh kan bener, Li, pola gua. Udah lanjutin lagi, Li. Gue yakin bisa 50 juta ini, Li. Kalau digedein lagi biatnya. Iyalah, Mang. Udah tarik aja ya. Modal gue yang kemarin 5 juta udah balik ini, Mang. Lah baru modal, Li, belum untung. Gue yakin, Li, tinggal untungnya doang ini lo. Mumpung aki-aki uban lagi bagi-bagi THR, Li. Ayo, Jali, Jali, semangat Jali. Yeay. Ingat, Li, laki-laki jangan letoy kayak pensil Inul. Laki-laki harus bisa ambil keputusan. 50 juta menantimu, Li. Iya deh ya. Yaudah, kita naikin beat nih jadi 10.000 ya. Lah, nanggung, Li. Ya ini mah beneran pensil Inul letoy. Iya udah ya, biar cepet nih ya. Nah ini baru ponakan gua. Udah gas. Ayo, Jali, Jali, semangat Jali. Yeay. Ayo, Mang, keluarin pola-pola lu, Mang. Udah tenang, pokoknya baru-baru spin manual 5 kali, di centang kosong, Li. Terus centang lewati 5 kali, baru gas di turbo 20 kali. Oke siap, Mang. Ayo Ki, tunjukkan aksimu, Ki. Berikan keindahanmu, Ki. Wah, sekitar, Mang. Ya, 5, Mang, sekitarnya. Yaelah, mitos, Li. Kalau sekitar 5 sial. Ayo laki, tembak, Ki. Buset dah, cincin pecah. Kagak ditembak juga ya. Ya, diem aja yakinnya. Jadi sini, gue cabut bulu hidungnya. Apa gue bilang, Mang? Sekitar 5, biang apes, Mang. Kagak selamanya, Li. Kemarin gue sekitar 3, dapat 10 putaran gratis, Li. Buset, gue bayarin akun lo kalau beneran ada sekitar 3 dapat spin gratis. Oke, deal. Ayo kita main mahjong kalau kagak percaya. Ya, medet. Gue sumpahin ditelan naga mahjong apa? Mang, tinggal 1 juta ini, Mang. Buset, gak asik amat, Li. Lagian lo ngomong aja sama kau, kagak tahu kali gue lagi disedot aki-aki uban. Ya udah alin, Li. Gue yakin kalau beli mah udah pasti ada gratisannya, Li. Maksud gue udah pasti maksuin, Li. Gue tarik aja udah ya, buat main besok, Mang. Lah kagak ada sejarahnya, Li, main judi pakai bersambung. Emang sinetron. Udah sekarang mah begini, besok mah bagaimana kek? Asal lu tahu, Li, biasanya aki-aki itu ngasih maksin pas udah mau habis, Li. Yailah, kata siapa lu, Mang? Yailah, Li, gue mah udah tamat lawan aki-aki Zeus. Udah all in, daripada lu nyesel megang cuma 1 juta. Kali aja kalau di buy spin jadi 100 juta, Li. Jadi udah kita borong baju buat lebaran, Li. Iya juga ya. Oke dah kalau begitu. Ada janda makan micin, waktunya all in. Ayo, Jali, Jali, semangat Jali. Yeay. Ayo Ki, tembak Ki. Lah, udah lah Ki. Buset, nembaknya di putaran 9. Malahan kali 2 doang, kagak nyangkut lagi. Ayo Ki, bagi THR Ki. Kasihan toing Ki, nggak punya baju baru Ki. Iya Ki, kasihan Ki kau. Belum makan Ki, 1300 hari Ki. Buset dah, dia diam aja. Jadi gue banding ini mah sama HP-HP-nya. Buset, tinggal 2 putaran masih kagak ditembak juga. Ampun 1000 ampun gue mah. Tenang Li, tenang, jangan panik Li. Tenang mah terus soek, di all in kagak ada isinya. Yah, dialah. Padahal modal gua udah balik tadi. Aduh, tahu begitu mah tadi gua tarik aja dah. Modal gua ludes lagi aja dah. Mama. Buset dah. Kabur. Mama. Yah, ing. Tau begitu, tadi gue mau dah bantuin doer. Lumayan dapet cepek daripada dapet gope tapi masih bayang-bayang semu. Namanya juga usaha, Uk. Menang pakai baju baru, kalah pakai baju tetangga, Uk. Baju tetangga gua udah kagak dijemur di luar, ing. Mendingan kita ke konter nakam, ayo. Kita minta THR sama dia. Ide yang sangat bagus, ing. Tak ada doer, nakam pun jadi.